Aloha, imelised seiklejad teised pool ekraani. Minu nimi Krista Raalaks-Mititan, tulemas eetrisse jällegi imelises San Diegost ja olen külluse antropoloog. Usun, et meis kõigis on imeline aarete laegas, mis kui avame ja sealt oma talendid välja võtame, saame intensiivselt aktiveerida siis oma sisemised muinasjutud siia reaalsusesse ise enda tingimustel. Ja täna on meil imeline külaline tulnud siis äärtele kõndima koos minuga, keda ma siis tutvustaksin ka jällegi. Mul kogu aeg tulevad nii-öelda supernaised. Heli Künnapas, kes on siis viljakas kirjanik, praeguseks siis välja annud juba üle 20 raamatu ja peale selle siis ka 5 lapse ema. Ja on nii-öelda siis ka oma kirjastuse omanik, helikirjastus osahing, aktiivne poliitik siis Eesti Vaba Erakonnas ja kõigele lisaks siis mängib ka akordionit. Ja peale kõige muu on Helil tõesti olnud väga huvitav ka taust, et personalijuhina toimetanud ja haridustee siis Sisekaitseakadeemiast kristliku kultuuriloo magistrikraad ja lisaks ka veel karuslooma kasvatuse kutsetunnistus. Nii et tõesti naine nagu hunt kriimsilm. Tere tulemast! Tere! Ja mul on väga hea meel tuua selle imelise siis maailma ette selline imeline naine nagu sa Heli oled. Ja kui minna ajas tagasi, siis kas sa mäletad, kuidas meie täpsemalt tutvusime, et rääkida seda tutvumislugu inimestele? Kui meie esimest korda tutvusime, siis mina sain politseilt kiirusületamisest trahvi. Et me saime ju Kati juures kokku, me pidime rääkima ühest tulevasest raamatust ja ma sõitsin sinna niivisi, et jah, me saime trahvi ka, nii et see oli nagu kõige esimene kord. Jah. Et oli kohe selline huvitav kataliseeriv maandus. Täpselt, et oli teada järelikult, et midagi sealt tuleb on ja kuidagi kohe võeti nagu see hoog maha. Aga näed, see trahvist hoolimata ikkagi jõudsin kohale ja saime tuttavad. Ja peale seda natuke aega hiljem sa otsustasid liituda külluse seikluskoolitus unistuste ellu programmiga. Ja seal sa tõesti liigutasid tõeliselt mägesid, et kas sa mõne sõnaga ka võib-olla selle kohta ütleksid? See koolitus oli jah, minu jaoks üks täiesti selline elumuutav, see oli 7-8 kuud. Et esiteks ma õppisin selle kohta, et rahast võib rääkida, raha võib küsida, raha on meil vaja. Et see on nagu eestlaste jaoks ja minu jaoks oli ka aastaid hästi selline keeruline küsimus, et kuidagi ei tohtinud rääkida. Ja tegelikult on meil kõigil ju vaja seda elamiseks. Mm-hmm. Ja teiseks just see enda tundma õppimine ja üldse kogu oma eluniivisi käima saamine, enda suhte parandamine või edasi viimine, ka enda laste kakkama saamine, et just see enda nagu tundma õppimise mõttes oli see ikka väga-väga oluline koolitus. Et aitäh sulle selle, see on tõesti väga kasulik. Aitäh sulle ka ja selle koolituse ajal ja ka pärast on olnud väga põnevaid hetki. Me jõuame nende osade detailindani ka hiljem, aga tõesti sinu eripära võib-olla väga paljudega siis, kes seda koolitust on läbi teinud, on just see, et kui sul idee tuli, siis sa põhimõtteliselt tegid selle kohe ära, et sa ei munenud sellega. Ja üks nendest siis ka oli lahe lasteraamat ja see siin mitmes nii-öelda siis tegelikult viimase aja raamatus oled ka neid teemasid nüüd käsitlenudki just sellise enese arengu siis aspekti läbi. Ja see on väga oluline teema, eriti praegusel ajal ütleme siin, kui me lindistame seda, siis veel koronaviirus on väga nii-öelda siis ikkagi suur teema. Ja inimeste elud on sellest mõjutatud väga-väga suuresti. Nii et selles mõttes oled sa tõesti nüüd eeskujulik õpilane, kes mitte ainult ei teinud neid asju läbi, vaid tõesti sa panid ka palju asju töösse. Ja ma usun, see on ka üks võib-olla siis võtmeid sinu nii-öelda siis edukaks olemisel, mitte ainult siis äris, vaid ka nii-öelda siis kodus koduperenaise ja 5 lapse emana. Samas see sinu koolitus oligi just ka kohta, kust mul jäigi meelde see sama lause, et tee kohe ära, kuule ennast, kuule sise häält. Eks neid häid mõtteid meil on kõigil, aga just see sama, et sa võtad kinni
ja ka tänasel päeval on samamoodi. Ma eile käisin poes ja on üks autor, kelle raamatu ma tahtsin eesti keelde tuua. Ja noh, aeg on, no millalgi, varsti, keegi pole teinud. Ja see vaatas mulle eile poest otsa, sest keegi oli ära teinud selle. Ja ma mõtlen küll ka, et ma jah, olen suht selline, et ma võtan ja ma teen. Aga need ongi need õppetunnid, kui sa näed, et sinu asi on ära tehtud või raamatutega. Ma olen korduvalt saanud selle kogemuse, et väga hea raamatu idee. Siis hakkad lukema kellegi teise raamatut ja vaatad, ai, ta on minu idee raamatuks kirjutanud. Et kõige ise ära ei tee, et see idee nagu läheb kuskile laiali ja sa võid kindel olla, et sinu idee tehakse ära, kui sa ise ei tee seda. Mm-hmm. Et noh, need ideed tahavad tulla ilma ja tulevad. Et, mm-hmm. Aga see on selline kogemuse koht, et kui sa näed, et õnnestub, korduvalt õnnestub, siis õpid nagu ära tegema neid asju, mis tulevad. Mm-hmm. Ja väga huvitav oli ka lukeda sinu kohta ühes kohas, ühes artiklis sa jagasid, et just olla lastele eeskujuks, et praegu kui sa ise õpetad ja oled nii-öelda siis oma lastele eeskujuks just, et kus sinu nii-öelda see nii-öelda raamatute huvi ja kõik tuli, sa ütlesid, et sul oli riiulite viisi raamatuid, kus üles kasvasid ja su vanemad lugesid. Ja see on üks asi võib-olla tõesti, mis tänasel päeval on natukene võib-olla ära kadumas, et inimesed on ja ka lapsed ja noored on niivõrd palju siis ikkagi nina siis tehnikas või nuti seadmetes. Et kuidas sina oma lastele praegu nii-öelda siis eeskujuks oled just raamatute maailmas ja ka selles suhtes, et kui mõte tuleb, idee tuleb, et olgu selleks siis kas kelgu mägi või lume memm, et teeme ära. No raamatutega on see, et ma ei või seda vist tunnistada, aga minu lapsed hakkasid lugema sellepärast, et ma maksin oma lastele. Mm-hmm. Et eelmine suvi oli siis see suve vaheaeg, oli see koht, kus no lapsed võiks ju lugeda vaheajal. Ja kirjaniku lapsed mu ei loe. Ja ma maksin lastele ühe sendi raamat, ühe leheküljest ühe sendi. Nii et näiteks Harry Potteri esimene osa läks mulle maksma 2 eurot ja mingi 70 senti. Aga peale seda suve hakkasid mu lapsed lugema. Nii et just see sama, kui see koronaviiruse puhang nüüd algas, ma tõesti tõin suure kotide ja raamatuid raamatukogust ja mu lapsed loevad neid järjest. Ja nüüd selle viiruse ajaga me oleme sellised uusi asju olla teinud, et üks mu lastest näiteks hakkas ise kirjutama sellist koomiksimoodi raamatut. Nad on joonistanud ja kirjutanud alati, aga see oligi see koht, et tal on mitu ülesannet koolis tegemata. Õpetajad kirjutavad, et kuule üks või teine ülesanne teha. Aga tema hakkas tegema oma seda vihikut ja mina ütlesin, et jah, võta, palun ja tee. Jah, me saame 2 päeva pärast teha su kooli ülesandeid on ja, aga võta ja praegu, kui sul tuli tee, tõesti tee seda praegu. Kui mu lapsed küsisid, et nad tahavad heegeldama õppida, ma jooksangi poodi ja ma tõin neile selle lõnga, tõin need heegelnõelad või kuidas need on ikka heegeldama. Ja heegelnõel, jah. Jah, et tõin ja et nad saaksid kohe teha. Et see... Ma olen lastega õppinud ka selle, et tihti me ütleme lastele, et noh, mine ja oota, et ma teen selle ära ja varsti. Aga lastele ka tuleb kohe vastu tulla, et tema ideele ka kohe anda see võimalus ja me ei tea mitte kunagi, mis seda välja tuleb. Et kui ma praegu vaatan oma lapse seda koomiksi moodi vihikud, mida ta on 3 päeva kirjutanud, ta on pool vihikud juba täis, see on selline lugu ja ta räägib nagu enda elust, aga seda avardub ja kõik muu see maailm, mida tema tunnetab enda ümber. Ja et just see võimaluste loomine. Ja lastega ma olengi võtnud ka selle suuna, et ma loon võimalusi. Ma püüan võimalikult vähe käsutada, keelata, kuigi ma käsutan ja keelan päev otsa ikkagi, aga just, et ma loon ka võimalusi selle ajal. Et see nagu on minu jaoks esmatähtis. Ja, mm-hmm. ja lugemisega ka, et lastel peab olema raamatuid kodus, et oleks valida millegi vahel. Nii et kuigi meil on palju ostetud, meil on ka raamatukogus tõesti kogu aeg tohutult toodud, et lapsed saaks valida. Nii et jah, võimalused, see on nagu märksõna minu jaoks, et võimalusi luua. Mm-hmm. Ja ma näen üks suur asi, mida sa veel oma lastega hästi teed, mis on noh, tõesti selle uue ajastu nii-öelda, see on siuke tõesti nagu muskel ja mis on väga tark, et sa teed seda, et sa palud neil ka olla nii-öelda siis... kaamera ees ja rääkida kaamera ees, et sa oled mitmeid YouTube-videosid teinud nendega, kus nad siis jagavad oma raamatu nii-öelda siis, noh, väiksed nagu raamatukriitikud nii-öelda. Ja no see on täiesti imetlusväärne, et kui keegi oleks mind 5-aastaselt niimoodi pannud rääkima,
et siis kus ma oleks tänasel päeval, on ju. Et see on nagu super, super lahe. Et tuletame meelde, kes mind keskis kaamerata minna. Et sinu enda koolitus oli see sama, kus sa andsid meile nii. Ja sa võid karta, mul polnud isegi tehnikat tollal, kui sina ütlesid, et kuulge, tehke nüüd video on ju. Ma ei teadnud, millega teha, kuidas see ei tulnud väljagi. Aga see oli see, kus ma enda jaoks hakkas rohkem see kaameras esinemine. Et jah, avalikult ma ei rääkinud küll, aga kaamera ja see on hoopis teine asi. Ning jah, ma püüan lastele selle võimalust pakkuda, aga see raamatuarvustus, et see tuli ka nüüd, et see korona on nüüd pakkunud meie pere jaoks küll hoopis omamoodi võimalusi. Siis neid raamatuarvustusi ma mõtlesin ammu juba, et laste jaoks on tähtis kuulda arvamust lastega. Ema või isa või raamatukogu hoidja võib öelda, et see on väga hea raamat, aga kui ta kuuleb, vaatab videot sellest, et teine laps räägib sellest raamatust, siis see on hoopis midagi muud. Nii et see meie raamatu arvustuste YouTube kanal on samamoodi meie minu siis plaan, kuidas lugemist nagu levitada ja teisi lapsi lugemiseni tuua. Väga põnev. Nüüd, kui me läheme natukene sügavoti siis kirjanikuks olemisel ja kirjastuse siis juhtimisel, et need on nagu nii-öelda kaks erinevat nii-öelda siis jalga. Nüüd kirjanikuks olemine, et see oli sul ka väga huvitavalt jagatud, et põhimõtteliselt sul oli palju mõtteid, sa istusid maha, hakkasid neid nii-öelda üles kirjutama. Ja et see on üsna lihtne algus, sealt järgmine on siis põhimõtteliselt see saada kaante vahele. Et paljud inimesed jäävadki seal nii-öelda siis toppama ja üks asi, mis sageli ka takistab seda, ongi see, et me kardame, et mida inimesed ütlevad või siis tehakse see täiesti maha. Ja sinu elus on tegelikult mitte ainult raamatute teemaga, aga üleüldises mõttes palju katsumusi ja takistusi tulnud ka nii-öelda siis, et inimesed ei ole uskunud kõigesse, mida sa oled nii-öelda siis jaganud, et võt nüüd mul on see unistus, ma teen selle teoks. Ja siis sa oled ikka oma rada käinud. Räägi sellest natuke lähemalt. Minu tugevus tänaseks päevaks ongi vist see, et minust on nii vähe usutud. Et kui sa nagu tuled nende või jõuad nende takistusteni ja korduvalt näed, et sinust ei usuta, aga kui sa selle eest üle lähed, siis kõik vaatavad, oi, kuule, see oli sul nii hea mõte, et kus sa selle peale tulid ja vaatu, kui hästi sul välja tuli. Ja kui sa korduvalt saad seda kogemust, et su enda intuitsioon on õige ja sa ise tunned ära selle tee, mida sa pead käima ja ikkagi lähed seda, et siis ju need võimalud või need vahendid, need tulevad sulle kuidagi niisi jooksvalt, kui sa õige tee juba valid. Aga loomulikult ümber teha inimesed püüavad lükata, et ära mine ja et minu esimene raamat, ma olin 9. klassis, kui ma tahtin kirjutada seda ja siis mul öeldi ka, et tee midagi mõistlikku ja midagi normaalset. Noh, ja kus ma nüüd olen, ootan, et ma 21. või mitmest on, et raamat filmuks. Ja siin ongi see just see nii-öelda siis kild, et mitte ainult see siis, et okei, ma lähen ja teen nii-öelda siis selle asja ära, vaid just, et tõesti ei jää selle taha seisma, nagu enamus inimesi ütleb, mul ei ole selleks vahendid või ma ei saa seda endale lubada. Et sa pigem hakkad sellega juba nii-öelda siis idee kujul tööle, hakkad tegema neid samme ja siis sealt juba järgmised nii-öelda siis juhised ja võimalused tulevad, esitlevad ennast ise, põhimõtteliselt tulevad ise su taldrikule. Ma armastan öelda, et sa pead ühe ukse kinni panema enne kui uus avaneb. Mõne uksega on nii. Ja kui sa pole seda ust kinni pannud, sul ei lähegi uus lahti, sest sul on see eemine alles niivisi, et see vahe nagu see puhveraeg peab olema mõne asja puhul. Et sa pead enne ära lõpetama, et saaks uue nüüd minna. Just, väga õige. Ja nüüd sellega seoses sul on siin väga lahe lasteraamat ühest toredast karust. Ja räägi, kuidas see karuraamat sündis ja sellel on ka väga, väga oluline sõnum, et oleks väga tore kuulda. See karuraamat sündis meil sinuga kahekesi koos jällegi. Et tegelikult jah, et ma nägin unes seda karu, kes või see on tähendab karu perekonda ja nad tulid ja kuidagi olid seal olemas. Ja siis me sinuga jah koos rääkisime sellest karust, sest minu jaoks oli see, et nad tulid, aga ma ei saanud aru, mida nad must tahavad. Ja ma olen palju asju nagu näinud, et unest tulevad, aga ma ei saa aru, mida ma nagu tegema pean ja karud olid jah üks sellest, aga siis
just sina pakkusidki välja selle variandi, et nad võiks tahta teha midagi ebanormaalset nii-öelda. Ja see sama viiuldajaks saamine, et oligi selline ka unistus, mis tundub kõrvalt vaatajatele selline kättesaamatu. Aga juba lõpp ette ära, kui ma lõppu ette ära räägin, siis karupoeg saab oma unistuse täide viidud, sellepärast, et ta pingutab, ta proovib, ta harjutab, näeb ise vaeva ja kõik on siis võimalik. Mm-hmm. Ja nüüd samamoodi see karupoeg siis, tal oli ka palju nii-öelda siis seda vastupanu või seda tuge ei olnud ja kui ta leidis selle toe või ka siis nii-öelda selle nii-öelda siis inimesed, kes või ma ei tea, sul on seal loomad on ju, kes ja usuvad temasse, et siis ta jõudis selle tulemuseni. Ja see teema nii kõnetab mind samamoodi, et ma mäletan minu nii-öelda siis Lõuna-Aafrika kogemust, kui minu siis professor seal ütles, et Kristal, et ega sa ometi magistrikraadi ei mõtle võtta, et noh, umbes, et sa oled nii loll, et sellega sa nagu nii kuskile ei jõua. Ja ma ei teadnud, aga põhimõtteliselt nädal aega hiljem tuli mul kiri, ma olin selleks ajaks juba paperit siis saatnud Põhja-Norra ülikooli magistratuuri visuaalsesse antropoloogiasse ja samal ajal, kui ma olin tegelikult juba noh, nii-öelda siis lõpetamas oma bakalaureuse kraadi seal Kaplinas, tuli mul see siis vastus, et te olete vastu võetud siis Tromso ülikooli visuaalsesse antropoloogiasse magistrikraadi. Ja ma nagu midagi väga ei hõisanud seal sellel ajal veel, sest noh, üks asi on sisse saada, teine asi on vaata siis tegutsema hakata. Ja ma nii-öelda siis sain sisse ja esimese siis poole aasta jooksul, esimese semestri jooksul meil oli vaja teha siis test dokumentaalfilm, see oli üsna lühikene, aga ma tegin selle ära, siis ma läksin jõuludeks Lõuna-Aafrikasse, ma otsisin selle õpetaja üles ja korraldasin seal väikese siis esitluse, kus ma näitasin siis oma esimest dokumentaalfilmi magistratuurist Tromsas siis. Ja see oli nii lahe, no tõesti elu üks tipp hetki, kui see mees oli täiesti vait seal nurgas. Tal ei olnud midagi öelda, siis ma olin lihtsalt nii-öelda, noh, inglis keeles on hea sõna outworked, et ma olin ta nii-öelda üle töötanud ja põhimõtteliselt siis tõestanud, et see, mida ta ütles, et see oli täiesti vale. Ja sinu elus on selliseid näiteid palju. Üks, mida ma mäletan koolitusajast, oli selline, kus sul oli tegelikult noh, rahadega oli seal liikumised olid natukene aeglasemad ja sul tekis võimalus saada endale selle eriline koer 1000 euro eest, kui ma mäletan hästi. Ja kõik sinu ümber ütlesid, et täitsa hull, et 1000 euro eest koerasta. Ja sa tegid selle ära, et räägi sellest näitest ja räägi mõningatest teistest näidatest, kus samamoodi, kas keegi on öelnud sulle, et sa ei saa seda ja kus sa siis oled kätte võtnud ja millega sa hakkama said. Et näiteks kas või akordioni mängimine, kus kohas see tuli? Akordionit ma läksin 10-aastaselt muusikakooli ja sealt alates ongi, et ma olen lihtsalt järjest mänginud. Et selle akordioniga oli muidugi ka minu üks kogemus, et umbes 7 aastat on see õping on ja laste muusikakoolist ja 5. klassis ma siis ütlesin, et kuule ma enam ei jõua ja ei saa ja noh, tekisid ka muud huvid. Ja siis mul oli isa see, kes ütles, et kuule, et käi see aasta lõpuni ja noh, siis jätta pooleli, kui tahad on. Ja kui ma olin juba 5 aastat ära käinud, 2 oli veel käinud, et loomulikult ma lõpetasin ära. Et see oli üks selline kogemus või õppetund minu jaoks, et sa käi see üks samm veel, mida sa ei jõua, ja siis tegelikult tuleb jõud ju edasi ka järgmiseks sammudeks. Mm-hmm. Ja koera puhul oli just see, et tollel oli näha, et tema oli, meil oli vaja nagu sellist teist hingust koju või kedagi nagu, kes aitaks ka pere kuidagi teistmoodi edasi viia. Ja see oli täpselt õige aeg, õige kohtale jaoks ja oli jah, et tõime ära ja sai ta makstud ka ilusti kohe järjest ja nii oli. Koer on ikka alles? Kus selles ei ole. Ei ole. Mis koeraga juhtus? Ta suri ära nüüd just alles siin hiljuti. Või kui kahju. Nii, et, ja. Aga ja. Kus selles tunduski kuidagi niivisi, et nagu see aeg, kui teda oli vaja, see kõlab valvast, aga kuidagi tuli vaja, et ta aitaks meid kuskile edasi. Ja no, neil oli nagu selline haigus, mida ei saanud nagu ennetada, mis saanud midagi teha, me püüdsime, aga ei saanud ülesest. Mm. Nii et nende tõuk kahjuks on selline, kes lihtsalt nagu läheb ära, et kui läheb, siis läheb. Mm-hmm.
Selles mõttes on jah kahju. Jah, et koerad ja loomad ma ise näen on alati nagu sellised põhimõtteliselt nagu abivaimud, kes tulevad meie ellu assisteerima ja aitama ja kui see aeg on nii-öelda siis teenistus on ära tehtud, siis on neil aeg minna. Et meie just siis Hawaii, minu Hawaii nii-öelda vanemad, keda ma kutsun oma Hawaii vanemateks, nende labrador just läks ka teisele poole siis koeraparadiisi ja see oli ka väga nagu kurb, sest ma olin ka temaga noh, palju hoidnud teda ja temaga jalutanud ja ta oli tõesti nagu selline delfiini koer, nii et väga, väga armsad on koduloomad. Nüüd, kui me läheme natuke sügavuti, siis veel selle teemaga sinu raamatutele teemana on selline üks nii-öelda siis võib-olla üks või kaks sellist punast joont, et üks on just, et inimesed käivad läbi raskust ja tavaliselt on ikkagi selline õnnelik lõpp, et jõuavad mingi põneva nii-öelda siis uue tulemuse või avastuseni. Ja teine on seos maaeluga. Et kas sa räägiksid neist kahest natukene lähemalt, et miks need teemad just sinu jaoks nii põnevad on ja kuidas need ka sinu nii-öelda siis lugejaid kaasa haaravad? No suhete puhul on lihtne, et suhetega me puutume ju kõik kokku igapäevaselt. Isegi kui me kõrval pole ühtki teiste inimest, et kodu uksest välja läheme või telekagi lahti teeme või interneti, et inimesed, inimsuhted, inimeste olemus, see jõuab meisse kõigisse. Ja et see on minu jaoks kogu aeg olnud hästi põnev. Ma mäletan lapsepõlvest alates, kui ma sain istusin vaikselt ja ma jälgisin inimesi ja mõtlesin, et mida nad mõtlevad ja bussis, kui ma ülikoolis käisin, siis tõesti mul oli lugu peab iga bussis oleva inimese kohta, sest lihtsalt nii põnev oli, et kus ta tuleb ja millega päev on olnud, et see kõlab nagu selline jälitaja moodi, aga tõesti minu jaoks nagu on olnud kogu aeg hästi tähtis, et ja see annab nagu mingid lood, mis hakkavad mu peas keerlema, nii et inimesed on põnevad, väga-väga põnevad. Ja minu jaoks ka on inimeste nii-öelda, kuidas inimene toimib ja just ka kultuuriliselt taust, kuidas see mõjutab. Ja isegi Eestis vaata, et inimene Pärnust on hoopis teissugune kui inimene Tallinnast on ja või Pärnu Jaagupist on ja. Et iga väike koht on oma nii-öelda siis kultuur ja see on nii põnev, kuidas need asjad hakkavad nii-öelda siis avalduma ja just suhte tasandil me ju hakkamegi põhimõtteliselt see, kes me tõeliselt oleme, hakkab välja tulema, et siis see on väga põnev, kuidas sa nii-öelda heas mõttes lahkad seda. Ja nüüd siis see teine osa maaelu, et miks see nii oluline on sinu jaoks? No tänasel päeval me kõik näeme, et tegelikult maal elavatel inimestel on hetkel hoopis lihtsam, et kuidagi see on loomulikum. Ma olen ise linnas elanud, ma olen ka Ameerikas suuremates linnades elanud, aga see lõpuks ma olen ikkagi nagu siin kesed põldu maa majas ja see tundub kuidagi nii õige. Ma ei ütle, et kõik peavad maal elama, aga minu tegelaste puhul ma olen lihtsam näidata seda, mis inimestes või kuidas nende loomus välja tuleb, kuidas nad arenevad, kui nad on sellises teistuguses keskkonna või noh, maa keskkonna. Sest seal on seda müra vähem ja sa pead nagu keskenduma rohkem ise endale, sellele, mis sinust tuleb, hääled, mis sinu ümber räägivad. Et linnas on nagu lihtsam ennast unustada ja kuidagi sinna müras ära kaduda. Ja eks see on vist põhjus, miks tegelased rohkem maaeluga tegelevad. Maal on rohkem tegelevad. Ja nüüd praegu selle viirusega seoses ka, et sa oled üks asi, mis ma arvan ka on võib-olla siukse maainimese, võib-olla siuke pluss on see, et maainimene ta on harjunud sellega, et fookus ei ole sellele, et mugavus on, vaid just tõesti, et kui on vaja midagi kohandada ja nii-öelda siis kohaneda millegagi kiiresti, ütleme seal on sul heina tegu ja sa näed, et võt üle homme on ull vihm on ja siis sa võtadki, paned kogu oma siis kas või suguvõsa kui vaja on ja tõesse, et oma siis hein kokku saada ja see ongi ka see eelis, et kui sa siin ühes just viimases videos jagasid, et kuidas praegu koduõpet korraldada ja ma võin ainult ette kujutada viie lapsega, et kas sa mõne sõnaga räägid, et kuidas see kohanemine on sinu jaoks toimunud ja üks sul oli väga palju erinevaid detaile seal, aga üks asi, mis kohe välja hüppas sellega seoses oli see, et tõesti kui ma lastele näitan reaalses elus, milline on ülane või sinine sinilill on ja siis
kui nad ikka ei mäleta seda, et mis kasu on loodusõppest õpikust, kui nad reaalses elus ei vii seda asja nagu kokku. Et see on ka kindlasti eelis siis lastel elada just maal, aga nüüd koduõppe ja kohanemine siis muutuvate tingimustega viia lapselise siis pere, nii-öelda siis perenaisena, kuidas sellega on? Kui suures Sinivile ülase juhtum, see oli täiesti šokk mu enda jaoks ka, sest me käisime selles metsatukas laste, kus ma olen terve oma lapsepõlve mänginud ja kuidagi nii loomulik, et noh, sa oled kogu aeg selles sees, sa näed, sa tead, et need lilled on seal ja mul lastel on tõesti loodusõpetused hea pinded kogu aeg olnud ja no ei tunne ülaste Sinilille ära, et see oli hästi šokk. Aga koduõpet, ega meie, mul laste õpetajad ei armasta meid väga. Meil on ikka palju asju tegemata ja siis jäävad ka siljaks, sest kui meil on näiteks muusikõpetuses ühel lapsel on mingi loojärgi plaksutamise ülesanne, siis me istume kõik koos ja teeme seda, sest see on nii vahva ja kõigil on ju vaja õppida selgeks see, et rütmid muusikas, aga jällegi siis läheb kirja, et ühel lapsel on ülesanne tehtud, aga ülenud kahel ei ole tehtud. Et ma olen võtnud nagu hästi vabalt seda. Just eesmärgiks selle, et ma lapsed õpiksid. Need kurvastavad kõige rohkem need ülesanded, mida ma näen, et täida lünki 3 päeva järjest ja siis nagu laps täidabki lünki, aga ma vaatan, et ta ei õpi nagu midagi. Nii et ma olen võtnud hästi palju, et lähme loodusesse, käivad, mängivad ise, loevad raamatuid, et kõik selline, mida nad saavad ise valida ja samas, mis arendab. Ega ja see igapäevase ajajagamine ei ole lihtne. Meil on, kui vahepeal mees oli rohkem kodus, siis näiteks klaveritunni ajal oligi, tema võttis 2 väiksemat, sõitis autoga ringi tunda aega, et suuremad lapsed saaks klaveritunnis olla. Sest lihtsalt klaver on köögis, kust me ei saa kõiki nagu välja lükata ja eks me mõtleme kogu aeg välja, kuidas need tunnid saaks toimuda. Jagame ruume ja see on selline logistika ülesanne olnud. Mm-hmm. Aga kuna meie peres on logistika nagu, või kogu aeg olnud nagu see elu selline suur logistika ülesanne, siis jah, praegu on teistmoodi, sest mul on aega vähem oma tööd näiteks teha, aga samas nagu asjad ikkagi toimivad. See on teistmoodi keeruline, aga mitte nagu see, et järsku on keeruline. See on kogu aeg keeruline. Jah, et sul on organisatoorne ja ütleme, noh, nagu mina armastan öelda, konteinerid on paigas, et täpselt nagu see laste basseini näide, et kui sa puhud nii-öelda need ääred täis, siis see vesi on seal ilusti sees. Et vahet pole, mis sa seal vees teed, et kas sul on seal konnad või partid on ju. Oluline on see, et need ääred on nii-öelda siis püsti. Ja kui see on paigas, siis nii-öelda asi toimib, logistika toimib nii-öelda omas voolamises. Ja ma kujutan tõesti ette 5 lapsega, et see on ikka paras logistika iseenesest. Ja see just, mis sa räägid, just, et lapsed nii-öelda siis rohkem ka eluliste asjadega ühendada, et see ka hästi eliseb minuga, et kui ma olin oma maailma seiklustel, ma mäletan, ma olin Uus-Meremaal ja ma tegin seda õhupalli sõitu nii-öelda. Ja see mees, kes siis õhupalli kapten oli või ma ei tea, kuidas neid nimetatakse, tema just ütles, et nad olid perega käinud siis purjetamas vist kas 7 kuud või midagi. Ja lapsed olid ka koduõppel ja nad õppisid selle ajaga palju rohkem, kui nad õppisid tavakoolis. Et nii nagu sa ütled, et lihtsalt see tuim nii-öelda siis ülesannete täitmine, mis ei ole tegelikult siis praktilise eluga ühenduses. Nii et see on väga oluline ja see on väga tore, et sa toetad oma lapsi sellisel kujul, et maailm on kohe ja Eesti on kohe parem koht, sest 5 last nüüd õpivad seda siis natuke elulisemalt. Ja mis on eriti tore tõesti, et sul on seal nagu väike ansambel, et sul on seal keegi, kes sul õpib klaverit, trompet ja viiul ja sinul veel akordion. Et kas te mõnikord ka sellest siis pere ansamblit ka teete, et ma tean siin nii-öelda võib-olla kõik nii-öelda siis instrumentid kokku päris ei sobi, aga kuidas see? Kui trompetid juba mängivad, aga meil teistel pole siis midagi enam teha. Yes. Et tegelikult on mul veel nii, et vanemad poisid õpivad mõlemad nii trompetid kui klaverit. Et ühel on siis trompet esimene pill ja klaver teine ja teisel on vastupidi. Ja siis tüdruk jah mängib viiulit. Et me koos ei ole niivisi mänginud, aga nii, et keegi kogu aeg või mängib aegad kodus, et seda ikka on pidevalt. Nii et jah. Pillimäng on kuidagi, et meil siin ikka täiesti olemas ja see on minu jaoks ka selline arengu osa jälle. Mul on
üks poistest korduvalt käinud erinevatel konkurssidel, trompeti konkurssidel ja on ka hästi läinud, aga ma ei ole isegi selle peale nagu mõelnud kunagi, et mu lastest peaks muusikud saama. Mu lapsed käivad tantsutrennis, ma ei mõtle kunagi, et neist peaks mingid elutantsijad saama. Korvpallitrennis, ma ei mõtle ette, kes mu lastest peaks saama, aga jälle see sama ja ma loon neile need võimalused. Tahan, et nad saaksid tulevikus valida. 10 aasta pärast ei saa keegi lastest hakata pilli õppima nii, et tast saaks veel tippmuusik. Aga kui ta praegu mängib ja kogu aeg mängib, ise kui ta praegu väga ei ole selle suur fänn, siis võib-olla 10 aasta pärast ta mõtleb või 5 pärast, et tegelikult ta tahaks muusik olla. Ja tal on see võimalus, mis ta on teinud juba tööd kogu aeg. Et see töö tegemise õpetus, tänapäeval just Eestis on see suur skandaal jällegi, et lapsed ei tohi põllule minna või tohivad põllule minna, et see teema on praegu Eestis üleval. Aga jah, siis tööõpetust, mitte ainult põllutöö, aga sama, et oskaks muusika pilli mängida või harjutada, tantsimist harjutada, et see on minu jaoks samasugune töötamine ja seda saab ka õpetada lastele või peab õpetama. Mm-hmm. Jah, et kui mina nii-öelda üles kasvasin, siis meil olid TPL-id ja nii-öelda pikkade peenarde umbrous puhastamised, vanaemaga kogu aeg aiamaal müttasime kartulid üles, käisime sugulastel tõesti heina tegemisel abis. Need olid nii loomulik elu osa, et noh, see oli pand nagu küsimärkigi või näiteks kooliga ju käisime metsa istutamas, mis noh, praegusel ajal on üliaktuaalne, kui Eestis nii-öelda pooled metsad on nii-öelda maha rajutud. Et kõik sellised teemad ja nüüd üks asi, mis veel mul väga nii-öelda silma hakkas, kui sa olid meie kursusel ja pärast ka olen jälginud edasi su toimetamisi, et kui sa oled läinud mingile, kas siis ütleme laadale või kus iganes, sul on alati lapsed kaasas ja siis ühel korral sa põhimõtteliselt lasid lapsed koos siis raamatutega välja nii-öelda siis turundusmüüki tegema. Räägi sellest kogemusest, et see oli minu arust nii ideaalne, et sa teed selle nii põnevaks, et ta ei saa isegi aru, mis nii-öelda siis õppetundi sa annad talle ja kui ta siis ühel hetkel hakkab oma elu elama, siis ta ei nii-öelda põhimõtteliselt ei jookse kuskil kappi sellepärast, et tal on vaja nüüd müüa midagi, sest tema jaoks on see sama loomulik nagu söömine või magamine. Ma räägin kohe, mis ma tein tulen, aga ma nägin, et sellel on tulemust, sest ühel päeval käis selle Facebookis oli mingi väljakutse, et küsi oma lastelt küsimusi. Üks oli see, et kui sa võidaksid 1 000 000 eurot, mis sa teeks? Ja ma küsisin oma lastelt ja kui üks lastest ütles, et ma osa paneksin raha teenima, ehk alustaks nagu ettevõtlust. See oli minu jaoks see koht, kus ma sain aru, et ma olen õpetanud lastele ettevõtluse põhimõtted. Seda laatadel raamatu müümist, see ongi minu laste jaoks üks koht, kus nemad saab raha teenida. Et nende töö, ja kindlasti keegi võib öelda, et lapsed seda ei või teha, aga kui mõtled täna peale, et mille eest saavad lapsed raha? Ma ei ole selle poolt, et ma pean lastele mingi tohutud summasid lihtsalt kogu aeg maksma, eriti kui neil pole vaja midagi osta. Aga samas, et anda ka lapsele see võimalus, et kui ta tahab midagi osta, kuidas ta saab selle raha kokku. Ja nüüd jälle see koronaaeg on olnud meie jaoks jälle see uue võimaluse andnud, et me koostame lastega tegelusvihikud. Nii et mul lapsed osalevad praegu selles, et teha mingit uut nii-öelda toodet siis kirjastuse kaudu ja nad saavad raha sellest, kui see valmis saab. Ehk et ma olen annud neile veel ühe võimaluse, mida nad saavad siis, millist tööd nad saavad teha. Sest muidu, kui täis või need lapsevanemad saavad võtta aeg-ajalt lapsi töö juurde, siis minu lapsed näevad seda, et ema istub, jalad laua peal, läpakas üles, et siis teeb tööd. On ja. Nii et noh, ma olen aastad jah mõelnud, et kuidas ma õpetan lastele töö tegemist, aga nüüd siis on sellised võimalused, mis me oleme leidnud. Mm-hmm, ega lahe. Nüüd üks asi, mis sellisel juhul just, et kui sul on kodukontor ja põhimõtteliselt siis 5 last, no praegu veel eriti koduõppe asjadega ka, kuidas on sinu ajakasutus, et sellest sa oled ka päris palju rääkinud, mina olen ka, see on üks minu lemmik teemasid, et tõesti meil on kõigil 24 tundi, kuidas sa jõuad, et mul oli samamoodi minu õde tuli külluse seikluskoolituse koolitusele, kaksikud, põhitöö, oma äri, majapidamine, koerad, kassid, kõik
kodutööd tulid õigeaegselt sisse, kõik oli tehtud, kõik oli super. Et, samamoodi nagu küsimus on ju, sinu samamoodi. See ei olnud mingit vabandust, kõik asjad olid tehtud, et kuidas sa jõuad, mis su trikk on? Minu kõige suurem trikk on see, et ma tean, et ma kõik ei jõua. Mis tähendab seda, et ma tean, et ma pean loobuma mingitest asjadest ja ma ei pea kõike jõudma, vaid ma pean valima, mida on vaja teha ja mida ma võin siis teha, et kui mul aega veel üle jääb. Ajaplaneerimist, ma olin umbes 15 aastane, kui ma hakkasin hästi teadlikult tegema ja tõesti mul on nagu ajakavasid ja tabeleid ja nimekirju, mul on hästi palju ja ma tõesti kasutan neid. See ei ole see, et näed, Kristel ütleb koolituse käigulust, et tuleb teha ajakava, nii ühe korra teen ja siis on kõik. Võid tõesti, ma teen seda ja ma kasutan ja ma saan aru seda, et see alati ei toimi, mis tähendab, et ma teen ta ümber, kui on vaja. Et ühelt poolt on see, et mul on paper ees, ma pean seda tegema ja teiselt poolt ka see paindlikus, et okei, see kord ei tulnud välja, et ma ei ole nagu karm endaga, et sa pead, Heli, sa pead tegema jõuda. Mingid asju peab, jah, mingid maalt on see, et sa pead tegema, aga see tulebki mingi loobumise pinnaga nii-öelda, et see mõistmine, et millest loobuda ja see pidev hindamine ja pidev, mitte see, et üks kord aastas, 31. detsember annan lubadusi, vaid see ma kogu aeg teen seda. Õhtuti tõesti vaatangi plaanid üle järgmiseks päevaks. Praegu ma vaatan üle plaanid viiele inimesele järgmiseks päevaks, et teen ojakavad ja täpselt, et kui see ei toimi, siis vaatame ümber. Just, et olla paindlik kohandada vastavalt oma olukorrale ja ka siis päevastele olukordale, siis iga päev ja asjad muutuvad, eriti kui sul on veel viis last seal toimetamas. Ja nüüd üks asi, mis on ka meil hästi sarnane, et põhimõtteliselt seda meelt olen mina samamoodi, et kui sa tahad olla hea milleski, siis on vaja seda teha hästi palju. Kui sa tahad olla hea kirjanik, siis kirjuta hästi palju ja loe hästi palju. Ja sina oled seda ka korranud. Sajad miljonid kirjanikud maailmas on seda korranud ja tõesti meil on palju õppida erinevatelt siis inimestelt ja raamatutest. Ja mis mulle väga meeldib veel on see, et sa oled teinud väga laheda nii-öelda siis katsumuse, et sellised ise enda valitud katsumused, et mina olen neid ka teinud aastate jooksul. Mul on praegu käimas siis üks katsumus, kus on nii, et ma päevas kirjutan ühe luuletuse. Ja varsti on saamas sellest aasta aega, kui ma olen seda teinud iga päev. Ja osad luuletused on tõesti nii, et lihtsalt täiesti mitte midagi olen endaga teha, aga osad on tõesti täiesti niimoodi, et lihtsalt tuleb välja, siis vaatad nagu täitsa ving, et seda saab täitsa kasutada. Nii et siit tuleb midagi nagu põnevat välja tulla. Aga sinul on siis üks katsumus, mis sa oled endale teinud. Sa oled kutsunud seda lugedes rikkaks, ehk siis 100 raamatut rikkuse ja külluslikku elu teemal. Kuidas selle katsumusega nüüd on, kaugel sa sellega oled, kaua aega sa seda oled teinud ja sul on blogis ka, sul on mida Heli loeb, sul on seal kohe, me saame pärast seda linki jagada, siis inimesed saavad ka vaadata, et mis raamatud need on. Kaua sa seda oled teinud ja kui kaugel sa sellega oled ja miks sellised katsumused on vajalikud sinu arust? Praegis jah, et väljakutse, ma kutsun väljakutseks seda, et nende väljakutsete, et miks üldse teha, on see, et lubada tuleb ise endale. Et see, et sa lubad kellegile teisele, et sa midagi teed hästi lihtne, et näeda pööras selja on ja ma võin natukene katsustada. Aga ise endale, katsu sa selga pöörata, võid pöörata, aga ei tule välja. Et sa ise oled ju alati endaga kaasas olemas ja see on see, miks nagu need väljakutsed on olnud sellised, et mis ma ise endale nagu sean. Ja see lugedes rikkaks, ma lugesin seda ühest raamatust, et kui sa loed 100 raamatut ühe teema kohta, siis sa oled maailmas üks enim lugenud või inimesi, kes teab nagu väga palju selle teema kohta, et üks väheseid, kes teab nii palju. Ja no mulle sobis see raha ja rikkaks saamise teema, et ma siis valisin selle, et mille kohta siis väga palju teada. Ma olen nii kaugel, et lugenud vist 30 raamatut sellest ajast ja olen kirjutanud nüüd ise ühe raamatu selle teadmise peale, mida ma siis sealt olen kogunud, et see on siis rikaste inimeste 30 harjumus. Ja kui sellest on väga loetud ja tellitud ja ostetud raamat, nii et ära, kui ma pole ainuke, keda see teema huvitab. Ja selle julguse ma saingi jälle ka peale seda sinu külluse koolitust, sellepärast, et ma julgesin hakata rahast mõtlema ja rääkima. Et jah, ma olen kuulnud selle kohta, et kuule, et kas sa oled ise miljonär, et sa julged rahast rääkida. Ei ole. Aga see, kui palju ma olen viimaste paari aastaga raha kohta, raha teenimise, raha kasutamise kohta õppinud, see on olnud nii suur samm,
et miks ma peaks nagu varjama seda, kui äkki kellegi on abi selles. Mm-hmm. Et kes teab ise, palun väga, pole vaja mind kuulata, aga äkki kellelgi on just see samm või see info puudu, mida minul jagada on. Nii et ma lähen veel edasi, miljonär veel jah, jätkunud ei ole. Nii et yeah. Aga siin ongi minnes tagasi külluse seikluskoolituse juurde, et just meelde tuletada, et tõesti see holistiline küllus, et see ei ole ainult raha, et sa oled tegelikult üks rikkamaid inimesi Eestis, sest sul on 5 last, sa elad maal, sul on need võimalused ja sul on vaikus väga palju asju, mida väga paljudel inimestel, kes linnas elavad, ei ole. Ja sul on abikaasa, sul on nii-öelda toimiv majapidamine, kõik suksed erinevad teemad, et see on väga, väga suur asi. Ja see oli ka selle holistilise külluse nii-öelda koolituse mõte, et meelde tuletada, et võt seksuaalsus, suhted, tervis, elu ülesanded ja holistiline küllus on selle tulem. Et kui sa kõiki neid asju teed, siis on see tulem. Ja sinu elu ongi tegelikult ju ka praegu nii-öelda näide, et sa ju teed iga päev seda, mis sulle meeldib. Sa kirjutad raamatuid ja kirjastad raamatuid. Et no ja selle eest veel siis palka saada, no mis saab veel parem olla? Et väga lähe. Püüdnud siin ju läbi aastate mõelda veel, et eriti kui kirjastusel ei läinud veel väga hästi, et, mm-hmm. et, no, et äkki läheks päris tööle või võtaks mingi teise töö. Ja kui ma saan jälle aru seda, et aga ma teen seda, mida inimestel on vaja. Et nii kui ma mõtlen, et ma hakkaks midagi muud tegema, just sellist, et no raha pärast tegema, siis tuleb jälle keegi, kes ütleb, et kuule, tead, selles sinu raamatust ma sain selle mõtte, mis aitas minul mingitest probleemidest üle. Ja ma saangi aru, et ma ei ole ise valinud seda, et ma oskan kirjutada ja mida ja kuidas. Ma ei ole valinud seda oskust inimeste hingi näha või need lahata. See on kuidagi olemas olnud. Ma saan ainult seda kasutada või mitte kasutada. Ja kui ma ei kasuta, siis tegelikult ma tunnen, kuidas sees niimoodi kretsib ja korjab, et ma pean seda tegema. Ja tõesti ma tunnen ennast hästi, kui ma olen ära teinud. Ja et jah, ma tunnen ennast väga rikkana, et ma saan teha. Ja samas ma kuulen tihti lugu, et ah, mis sul viga, sa ju istud kodus ja saad teha, mis tahad. Aga kui paljust ma olen loobunud, jah, meie pere ei käi iga suvi või ta iga suvi suusatamas iga palju, siis on ju kuskil palmide all. See on meie valik olnud. See on olnud see, millest on tulnud loobuda, selleks, et iga päev elada seda unistuste elu. Ja ma tean, et ühel päeval me käime ka seal palmide all ja nii edasi, aga just igaks ajaks on oma õige aeg, igaks asjaks ja tuleb seda tunnetada, et mis ma praegu pean tegema. Mm-hmm. Nii et seda ma lihtsalt püüan niimoodi teha ja järge peal hoida kogu aeg. Ja just ka näha seda tõesti, et see, kus me oleme, et paljud inimesed ongi praegu võibolla ka, et fookus ongi sellele, et oi, mis mul ei ole ja mis ma teha ei saa, et tegelikult on see paradiis. Et minul ka siin üks tuttav just praegu tuli Malaisias tagasi ja oli kohustuslik karantiin 14 päeva. Nii et sai peale puhkust veel 14 päeva puhkust. Et noh, kuidas saab veel paremaks minna, et väga lahe. Ja teine asja, mida praegu segan siin korraga, yeah. aga mida praegu kurdetakse, et oh, me peame olema lastega kodus. Kelle või mille jaoks need lapsed said, et nüüd oli nagu tohutult šokk kõigile, et me peame lastega kodus olema. Kõik lähevad hulluks, et peavad lastega kodus olema. No, minu jaoks on see aru saamata, et jah, ma olen valinud elu, kus mu lapsed on päris palju kodus. Lasteaiast on nad palju kodus, koolist on saanud vabupäevi ja ise kui me käime trennides, ma vean neid, sõidan, et olla nendega koos. Et see ei tule nagu šokkin, et ma pean lastega koos olema. Et see on nagu ka, ongi võibolla see, milleks oli vaja seda nii-öelda kriisi, et me mõistaks, mis tegelikult on see normaalne elukorraldus ja mis siis on see, kuhu me oleme ise nagu kerinud selle elu. Just, et tegelikult see tasakaalutus, mis praegu on nii-öelda tundub tasakaalutus, on tegelikult lükkab asju tõelisesse tasakaalu tagasi, paneb meid vaatama endasse, mis on väärtus ja kuidas tegelikult siis no ongi, et mis on see sinu unistus ja paradiis ja kuidas siis asju ümber teha ja ümber valida. Nii, ja teine suur katsumus, mis sa tegid, oli 2017 aastas sa valisid selle väljakutse, et üle kuu aja siis kirjutada romantiline jutustus, et räägi sellest ka, et see tuli sul ka päris hästi välja. See sai jah alguse sellest, et üks mul tuttav või mitmed tuttavad ütlesid, et tule Heli, et sa oled ilmselt hea kirjanik, aga et sa kirjutad nii paksa raamatud, et ma pole mitte ühti su raamatud läbi lugenud. Ja siis ma mõtlesingi, et selge. Ma siis kirjutan ühe lühikse raamatu ja katsus on mulle öelda, et see on liiga paks. Ja kuna see esimene, see ilmus Delfi naistekas ka järjejutune, läks väga-väga hästi peale,
siis tuligi mõte jah, et kirjutada üle kuu üks lühiromaan. See tuli välja ja selle 2017. aasta tulemusena oli ma laenutuste edetabelis vist 9. kohal. Et lihtsalt ka laenutati, nii palju ei osteti ja see aitas ka kirjastusel päris hästi käima kohe minna. Ja see oli väljakutse, aga nüüd see on jätkunud see sari. Just täna arutasime, et kuidas minna selle sarjaga edasi ja romantiliste lühiromaanide sari on hästi vastu võetud, et kindlasti jätkub ka see. Nii et just see vahe ongi, et kui sa teed väljakutse, et kui sa lihtsalt teed vaikselt laua all sahtlis seda, siis sellel ei ole sellist, ütleme siis ka esiteks ei ole mõju ja teiseks sa ei saa teisi ka sellega siis nii mõjutada, et noh, nüüd mõtlegi, et kui sa loed need 100 raamatut läbi külluse teemal ja sa jagad selle kohta siis oma blogis, kui paljud inimesed saavad selle tõttu siis noh, nii-öelda ka inspiratsiooni ja võib-olla ka võtavad selle raamatu nii-öelda siis kätte ja muudavad läbi selle oma elu. Või samamoodi siin nende romantiliste jutustustega, et selles mõttes on see väga lahe siukene tehnika, mida mina ka hästi palju kasutan, et tõesti tuua avalikuse ette need väljakutsed, et mida sa siis ütled, et sa teed ja siis näidata ka, et võt ma teen, et ma ei ole ainult see, kes suuga teeb suurelinna, vaid tõesti ma kirjutangi 20 raamatut, et nagu sa ütlesid 10 aastat tagasi, see oli sinu unistus ja tänasel päeval on see reaalsus ja see ei oleks reaalsus, kui see ei oleks tegutsenud. Ja väljakutsetega, et ma rääkisin küll, et nagu ise endale lubada, aga eks see, kui sa avalikult välja ütled, siis on jällegi teistpidi, tuleb ka endale see motivatsioon ja nagu kontroll juurde, et sa pead ikkagi ka teiste ees nagu natuke vastutama, et su sõnad ja teod kokku läheksid. Just. Ja no see raamatu väljakutse on ka, et üks on see, et motiveeriks, aga teine, kui ma loen ka halba raamatut, et jagada ka seda kogemust, et enda aega mitte raisata, siis mõne inimese aega äkki ma hoian kokku sellega, et mina selle halba raamatu läbi lugesin. Just. Et väga super, et boonused mitmed pidi nii-öelda. Nüüd mina olen aastate jooksul hästi palju sahtlisse kirjutanud ja siiamaani ole ükski asi nii-öelda jõudnud veel kaante vahele. Ja paljud inimesed on sarnases seisus ja mul on väga hea meel nüüd teada, et suure uudisena, et sa oled just siis välja annud laheda raamatu siis, et kuidas 30 päevaga siis kirjutada romaani. Ja mitte ainult, sa teed ka koolitusi sellel teemal, et kas ja mis on sinu siuksed esmased nipid, et kui inimene istub sahtlis oma nii-öelda siis haarete laeka otsas, et kust alustada, et mis on võib-olla 2-3 nippi täna siin meie kuulajatega jagada? No, selles raamatus ma käsitlengi pigem seda, et kuidas protseduur käib, et sa teed oma otsuse. Et su otsus on kirjutada raamat. Järelikult sa loobud millestki, et ei ole see, et ma otsustan, et ma kirjutan raamatu ja siis istun kuu aega ja mõtlen, ei saanudki raamat valmis. Yeah. Et sa peadki tegema neid samme. Et see raamatus, ma ei õpeta seda, et kuidas neid tegelaskujusid välja kuidagi kujundada või dialoge välja kujundada õigesti, vaid tõesti on selline võibolla nagu juhendamine, et nii, nüüd see samm, teine samm. Et jah, üks asja on ikka, et kui sa selle otsuse teed, sa pead sellele keskenduma ja südamest tegema seda. Et su eesmärk on ju kirjutada lugu või mingi lugu rääkida maailmale, mitte see, et nüüd sa pead lihtsalt selle raamatu või mingid sõnad kirja panema, et keskenduda loole. Et minu jaoks hakkavad ka mu raamatud pihta loost, sellest, et ma tahan midagi öelda või mingi lugu hakkab nagu minu peas keerlema. Siuke enda kuulamine ikkagi ja soovitan raamatut lugeda, seal on kõik kõik olemas. Yeah. Nii et kui keegi tahab siis täpsemat juhist, et saab paneme siia pärast selle linki ka, et siis saate kohe nii-öelda siis pea ees sukelduda. Ja nüüd ma tean, et ma ise samamoodi ka sina, et põhimõtteliselt, kui ma alustasin antropoloogia õpingutega, esiteks ma tean üldse, mis asja antropoloogia on, ma avastasin, et oi, et see ongi, et see, et kuidas me siis inimestena nii-öelda suhestume, suhtleme, kuidas seda teha paremini, kuidas aru saada inimeste erinevatest taustadest, kuidas luua nii-öelda siis see kahesuunaline liiklus isegi
kui mina olen Eestis, elan praegu San Diegos ja mul on siis keegi, kellega ma suhtlen Nigeeriast näiteks on ju. Ja kuidas seda luua ja ma usun, nii antropoloogidel kui kirjanikel on üks ühine joon on just see, et tuua võibolla siis pinnale ja võibolla ka siis võibolla nii-öelda siis kaetud või varjatud asjad, millest ei julgeta rääkida, nagu sa rääksid siin rahateemadel, aga tõesti võtta sõna julget nende teemadel, et põhimõtteliselt sa siin mainisid ka meie vestluses eelnevalt, et olla nagu teistmoodi poliitik, et kas sa räägiks mõne sõnaga sellest ka? Poliitikast nagu siis, ja et kuidas sa ühendad kirjanikuks olemist ja poliitikat, et selles mõttes see on väga teissugune nii-öelda lähenemine ja samas see, mida sa ütled ja need sõnumid, mida sinu raamatud kannavad ja teosed kannavad, on väga olulised just tänase päeva nii-öelda siis inimestele, et sa lihtsalt ei ole ju kuskil nii-öelda koopas, et sa oled kogu aeg ühenduses oma lugejatega, sa paned tähele, mis tagasisidet nad annavad, mida nad tahavad ja siis sa lood selle nii-öelda siis pakendi, aga samas sa kirjutad sealt ridade vahelt ka nii-öelda siis selle sõnumi, mida sa näed maailmal on vaja, et oled nagu selleks valjuhääldiks. Võtta, poliitikas jah, ma olen ka osalenud. Ja ma ei ole just kindlasti kinni pannud, aga poliitikaga ongi, et kui sa ütled selle sõna juba poliitika, siis juba näed, inimestel karvad lähevad turri. Aga tegelikult ju poliitika on kõik see, et kuidas me nagu maailma enda ümber kujundame. Kõikil on mingi otsustusõigus või otsustusvõimalus, tegelikult kujundavad ju poliitikat. Nii et jah, ma tean, et oma raamatudega, kui ma kirjutan ka inimsuhetest, siis ma kuidagi kujundan maailma enda ümber ja see juba ongi poliitika. Ja, aga ma lihtsalt tunnistan ka seda. Ma tean, et mu uus raamat, mis ilmub siin nüüd maikuu keskel, noorte romaan Mälestusteta suvi, et selles on keskkonnateema sees ja ma tean, et ma võtan kindlalt seisukoha seal keskkonnateemade puhul, et metsahävitamisest on seal juttu ja siis metsade kaitsmisest. Ja isegi kui ma nagu pole aktiivne poliitik ja seal pole poliitikud tegutsemas, siis ma saan aru sellest, et see on nagu minu sõnum ja see on oluline välja öelda. Hästi kurb ongi minu jaoks, et kui sa oled kuskil kohvilaua taga, siis on kõigil midagi öelda. Kui sa hakkad kuskilt otsast vedama, et mina on see, kes ei suuda vait olla, kui on ühine mure, siis ma tõesti ütlen välja, ma julgen rääkida, ma saan vastu päide jalgu, sõbrast, et need inimesed, kelle huve nii-öelda ma ka lähen kaitma, siis tihti ütlevad, et ma ei tegelikult kuule, me ei julge nagu edasi tulla. Ja ma tean ka miks, sest ka viimasel ajal ma olen kogenud, kuidas, kui sa ütleb midagi välja, siis hakatakse otsima, et mis sul endal viga on? Kuidas sa julged rääkida, et sul ei ole kõik ideaalne, sa pole ise ideaalne. Et see on hästi kurb, sest tegelikult need, kes võiks ühes koos seda maailma paremaks teha, hakkavad siis teinepise vastu nagu susima või jooksevad eri nurkadesse, sest kardetakse. Nii et kui millegi on vingudes, siis ikkagi need on need inimesed, kes kõrval astuvad, kelle pärast on asjad valesti. Mitte need, kes seal püüne peal siis on ja sõna võtavad, vaid need, kes astuvad kõrvale, ei julge öelda, kardavad ka sa enda või avalikult tähelepanu pärast. Nii et see on kurb lihtsalt. Ja selles mõttes ongi hea, et sa oled just leidnud nii-öelda siis oma kanali, kuidas vahendada seda oma sõnumit ja see on hästi oluline, mida aeg edasi läheb just rohkem, et see oleks kuulda ja mulle meeldis väga sinu osades videodes oli just see, et seisukoht, et kui indiviid on nii-öelda õnnelik, siis on meil ka nii-öelda riik õnnelik ja selle kohta sa oled mitmes kohas ka maininud just seda, et kui oluline on ise enda eest hoolitseda ja just rääkinud ka siis nii-öelda see vaimne ja siuke terviklik lähenemine ise endale. Kas sa mõne sõnaga kommenteeriksid seda ka? No seda ma olen ka aastate jooksul nüüd õppinud, et need inimesed, kes tuleb peale lendavad ja mida halvasti ütlevad, et tegelikult on ju nende enda elus midagi, mis on lahendamata, et miks nad üldse tulevad selle peale, et sulle midagi halvasti öelda. Kõik need netikommentaariumid ja no, kes iganes ütlevad ja siin tagasi kisuvad. Kui iga üks tegeleks ise endaga, ma tõesti usun seda, et siis ei oleks üldse nagu sest negatiivsust ja halvasti ütlemist. Aga see endale otsa vaatamine on tavaliselt kõige valusam.
kui sa avastad, et sa ise nagu katki oled või midagi valesti tehtud või teinud enda elus, et siis see on nii suur ja raske töö, et endaga tegelema hakata ja valus, sest kes süüdi on, ainult sa ise on. Ma usun tõlesse, et igaüks peaks endaga tegelema. Ja tõesti mu raamatutest tegelased tegelevad ise endaga, aga kuna ma siiani olen kirjutanud realistike lugusid, siis need tegelased tõesti tulevad ju elust endast. Mitte see, et ma võtan nüüd mingi naabermajast kellegi või kuskilt lapsepõlvest kellegi otseraamatusse, aga nad on nagu komplekt selline kogum inimestest, keda ma olen kohanud eluteel. Nii et jah, need inimesed pole ju välja mõeldud raamatutest. Ja need mured samamoodi mitte. Just. Ja nüüd kokkuvõtteks, kui sa mõtled, mul on siin olnud siuke lahe läbiv küsimus, et see on siuksed väga huvitavaid vastuseid saanud. Et kui maailmas on nii-öelda üks küsimus, mida iga inimene võiks ise endalt küsida, et mis on see küsimus, mis sina arvad, see võiks olla? Mis mind õnnelikuks teeb? Et see ongi minu jaoks võti, et mis mind õnnelikuks teeb. Ja kui mina seda inimestelt küsin, siis see on kurb, kuidas inimesed tunnevad, et nad ei ole väärt seda õnne. Et ma pean tegema selle ära, et ma ei tohi nagu selle peale mõelda. Ma olen tõesti testinud inimeste peale küsinud, mis sind õnnelikuks teeb. Kas oled mõelnud? Ma veel ei saa mõelda. Et see on minu jaoks võtme küsimus. Kui selle peale hakkab iga inimene mõtta või suur osak inimesi, siis sellega laheneb väga-väga palju teemasid. Ja maailm muutub kas või üle öö. Et kas või lihtsalt anda julgustada inimesi ja selles mõttes ongi sinu tegevused ja toimetamised toetavad, inspireerivad inimesi seda tegema ka julgemalt, ma usun. Ja nüüd, kui see küsimus kusjuures tuli sellest, et Einsteinilt oli küsitud see sama küsimus ja tema siis vastus sellele oli põhimõtteliselt see, et tulebki siis selgeks teha, et inimene tuleb nii-öelda siis endale, peab inimene selgeks tegema selle, et kas ta on siin nii-öelda siis, kas maailm on tema jaoks sõbralik koht või vaenulik koht. Ja me oleme siin tegelikult selleks, et nii-öelda, et maailm oleks meie jaoks sõbralik koht ja et me oleme siin selleks, et ehitada sildu nii-öelda siis selles sõbralikus kohas üksteise ja inimeste ja maailmade vahel. Ja see minuga nii resoneerus, sest ilma, et ma ise oleks ka võib-olla mõelnud selle peale, ma olen alati olnud silla ehitaja, mitte ainult inimeste vahel, vaid ka täiesti kontinentide vahel, et kas või praegu sina oled Eetris Pärnu Jaagupist, on ju seal kandist ja mina olen San Diego's, on ju, et see on suur esi. Ja iga üks meist on silla ehitaja, et lihtsalt tuleb leida siis, mis on need sinu tööristad ja kingitused ja talendid. Ja mul on nii hea meel, et sa oled palju asju ka minu õpetustest töösse pannud ja jätkad täiesti julgelt siis oma lipu ja oma tee nii-öelda käimist. Ja nüüd kõige lõpetuseks, mis on sul veel võib-olla siuke lõpusõnum meie kuulajatele vaatajatele täna? Me oleme täna siin suht palju juba teemasid läbi käinud. Aga ikka kordaks seda, et alusta ise endast. Ja selleks, et maailma muutub, tuleb ise endast pihta hakata. Et seda, mis teistel on viga või isegi partneri, et jah, minu suhe sai ka nagu kordades sadu kordi paremaks matemaatiliselt plõigega, aga siis, kui ma sain aru, et ma pean kõigepealt ise endaga tegelema, see, mis teisel viga on või mis teine valesti teeb, et see on väga lihtne öelda, aga endaga pihta hakata, siis sul oli nii palju tööd, et sul pole aega teiste vigadega tegeleda. Just. Väga hea. Julgust, see nõuab julgust, eks siis julgust ise endaga tegeleda. Ja ise endale otsa vaadata ka. Ja noh, eks see sama lugemine, et kui sa ei tea, mis teha, et eks raamatute lugemine on esimene asi, kus sa saad seda, et kes sina oled, sellepärast, et raamatutes kõnetab sind ka ju see, mis tegelikult su sees kuskil olemas on. Et need raamatud, mis pole üldse sinuga seotud, need tõesti ei kõneta sind. Ja et sa ei saa raamatust kellegi teise mõtteid, vaid raamatust kõnetavad sinu enda mõtted tegelikult. Et tegelikult ongi, raamatud on mingis mõttes nagu mentorid samamoodi, et nad on lihtsalt teises vormis ja kui sul väga palju küllust ei ole, sa saad alati raamatukokku minna ja raamatukogust raamatud laenutada, nii et selles mõttes alati ressurss, mis on olemas, ainult vaja
jalad tagumiku alt välja ja nii-öelda järele minna. Nii et suur-suur aitäh sulle, Heli, et sinu elu ikkagi ilusti edasi heliseks läbi kirjastuse, raamatute, sõnade, mida sa lood. Ja aitäh, et sa lood paremat maailma läbi oma imeliste sõnade ja läbi oma imeliste siis vibratsioonide ja eeskuju. Suur-suur tänu sulle ja kõike paremat. Aitäh sulle, et sa oled seda aidanud mul leida selle tee ja panna, et ma suudaksin ja julgeksin töösse panna selle, mis minus on. Nii et sulle ka jõudu, et sa jätkaksid seda ka teistega, et ka teised leiaksid enda tee. Aitäh! Ja suur-suur tänu. Mahalo. Aitäh sulle, armas kuulaja vaataja. Lõpetuseks on sulle imeline kingitus tänaselt saatekülaliselt. Nii et vaata täpsemat linki selle video või siis podcasti alt ja võta vastu see imeline kingitus. Kui see episood sind inspireeris, palun jaga oma sotsiaalvõrgustikes ja hakka meie podcasti jälgijaks. Kõike paremat imelist voolamist, olgu aloha alati sinuga. Mahalo.